wan sibulon. Baka mo do piring tadi gambar Dumutu aka nanang tarancang. Aga di STM tak ison nung ahupa pumahami. Adorak sopa satami perjulu hudok kami. Mau lihat may Tuhan. Tadado narigas samang mga dupiak kapesta. Dari dado siya nundang atas dari Ano on. mo do piringan? Pola iluar ni Medyo amang guru natapan itukon piringi. torop na. Alani Mabaso. agya mak tujulannya ron. Saya dapat makana ulit na denggan. Dia muna molo petong songoni pakkawasan namin nakingan bersejuang mahita. Songoni masih namin Tuhan muna hasuh bolon. Upapung kami maison gudang na 3 juta 345.000. Domu tunan ng tahatay moruma 220.000. Tinggal ma 212.000. 3 juta 125.000. Amang guru. Sa taiman no Tuhan muna Panginoon mo yung mga guru piring ito. Kubartu hapurluan na. Alani panggol pragusi. Dangarong. Asa marsijalang kami doa suto bolonor. Ka musik na marper na boho-bohoy. Gawe horas. Dapat to namang, dapat to. Masuk mahita sa bola siamun haruar ma sa bola hapirangon. Hopar tu sima pada nami pada namalo. Naik Roma keluarga nami sa luna na makolong yan madapatok kami bonasut. Padamang na hopar tu si. Dapatot. Tuhan,
marhite ya Ama nakon jalo sobala. dohot buru ni huriai nunga Iya, majalo pasu majalo, pasu so perdonga sare burian. biam anggiat Coba, matutu marhite majalo, katang yang coba. tatu mata di bata duwi ka hatani di bata na pinasahat na tu Isino pe. ya nakota Soba nago. ima tentu gabe Soba nago. rumah tangga nomor 2 matutu na sida gabe rumah tangga si bolas ni roha mai di tonggo-tonggo ni keluarga ta lume dia rupani di Oh, bata tumpar buri pe. jarak batu bahan batu bahan ni siat tonga di huriori to kat Tiburian. mo tung sa dia pe na pinato pa ni huriat tai Pemliro. las maruhani di lain amido inang bau anggit mamay tamasuk ma salu na kapinato pa niya ka tutur na kasi huriat to hatta at simay na to sira tong gimay dugula so kani maruhanan nami tulay nami inang bau keluarga te jadi Maula te mari tuhata, maula te manang di sisa sa sudi, terlumui mandi keluarga besar marga Sibolonon. Dari dia do ibu sosorana, dari dia do ursa siapugasna, ia marga Sibolonon, tapak na do tajomna rimnitahi dukukuna. Ala di bari bagasa tikyon, dohoron ni siap ersa silau raja matuhamuna, Hariara madungdung ma, nunga madungdung tubonana. Gido ita panas ni roha, ala anak do boru ni huriai, nunga hotbe di hudulana. Lema tu Ala di mana kolak kula hula nunga panas ni roha, nang namrahamarang nang do boru, do arisa silau raja. Ala ni abang na tua-tua, tapatupa do sesuai tu anggaran dasar ni arisa tai. Naing dohoron nami, di Bagasa Tikyon, las marohamuna manjalo, dito akaw putih jolo-jolo tubuh, bagot do na barhalto, Hula-hula dolo do na barnobia, Siburian. horos mahamuna manjalo, tuak songoni ma arga sirab juara jara mangalian, mau dati ma imah tasak kami hata taban. asa hujala kami jumpa nasu ban maju musikna dalam Yesus kita bersaudara. Tolu lihat. Siburian lihat tolu. Hula-hula, siapa nama apa? Hula-hula siapa mendoan? Enggak. Inang di bagasan Hula-hula siapa mani pando? Di sondongan saulau muna. Songon na pasahat tolas ni rohanami. Hula-hula sama Otik penon na boy terpasahat kami to. Saya denggam mai, saya simme tu sira. Dia hula tu papan. Jadi unang berek kamu itu. Benan nami, karoro nami. Hula-hula. Dinas ni rohanami ma di bagasan tikod itu. Selamat berbahagia ma di Aduh, Amang Poso do Inang Poso. mapan. Mudah-mudahan di pasahat Tuhan Alah, akan enak, rezeki na berlimpah. Di parmusik nami ala neng pasato silas nero nami ami baik kamu majo. Marolopolop ton diki. Dapoton amang, dapoton. Di Bagasa Tikyon bunguan las Hula-hula sinababan asarto ni dia. Hula-hula sinababan. Cibutora ini dia. Alani mahuro tuhamu. Oke. Sesuai do anggaran dasar na utato tuho.
Ema, boru nami bere nami darong di Pasaton son. nami tuamu. Jesi do horon nami. Badalan to dongat tubuh nami lason. Nama kamai di son. Dia ma bere nami ong gabe rumah tangga na berbahagia jala rumah tangga si tiruon. Sioloi hatani debata. Apa sungguh? Manang di dia pihau maringana bere. Isa rame. Saya Natali. totong ma debata na mga ramot kamu. Di pangarato ape jong ma aka pasaria muna. So kata ni upasa madokonon nami. Tubo lala, tubo si korong di dolo di purbatua. Tubo nana mau tubo boru. Donga muna mai sauruma tua. Alanima padenami. Pasaton silas nirohanami apala di begasatikon manang pe arisan nami. Baik majo kasihnya seperti sungai. Dongat tubuh nami. Lupat Tony. Ema sama jodoh. Lupat jodoh. Nano. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti Arong rame ito. Arong rame. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Pai masuk Ikut sadado rohamu Oke, Pak, natugolo jangan lupa yang harus roham. tutoruan. Aduh. Asadapot rumah tangga. Nagabe Ya. siti ruon. Dijoloni masyarakat. Iyo, Dinatua natua-tua, Mobi ma dijoloni piring Tuhan. tarot. Saya di rumah akan nani jalahamuna. Gabe akan nani ulamuna. Oh, lo Hatop nope pamu jual di major diador muna. Songoni Ano majolo pepe beri hakasyat karton? kami punganina Lomba patangan. di natua-tua. Natua-tua Kasihnya na- seperti na- sungai. Aduh, pemerintah setempat. Pemerintah setempat na uwakan. Di pemerintah setempat na uwakan. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mujo. Apa puburu mamat joput. Siarak na songonon. Ibuat sa gorang ni gorang na toluhali. Sa gorang ni gorang na toluhali ale pakai 2 jari. Odang ada unsur kapagi 2 jari odah. Parbawa Bapena. sama, parbawa sina. Tu katong ni anak ibanan non. Sa gorang ni gorang na ale pakai 2 jari deh nang. 2 jari. Parbawa sama, Eh, apa dua hali nak, apa dua hali? parbawa na poso. Alam nga, kan Oh, paham mo tong mga liyan ida ba? Toluhali nang toluhali. Dah ano pe? Bajo, tu main niya lagi. Suruh amoy pasik ko nang. Didi kyo nakkarong at tubo. Roro hami lawat na putok kamu na. Ima alatakas na yutong uruhita na madong at tubo na mahita alani galektaon. Pasaton na ima tuwa mo sinamok ni Boruto nakkarong at tubo. Tungpe. So sa diyaw nakkarong at tubo. Las maroha mo na madalo. Nung atong mahapami mga tosa. Siyang mga murjuluan na riyon. Paso-paso. Hamuma kabarutay. At gabi tujuluan na riyon. Tusong nope, pangalan namin, aka dongat tubu. Balsay, las marawa muna ke, raja ni dongat tubu. Tong lima, dunon namin tuha muna. Ibagaga senaryo, markitehon berekon, mar dongat tubu mahita, sana pangalan na boru. Jadi molo tung boru hutagalung pe ialap bereko nong boru nami dui. Jadi mula dong doha pe di julon larion.
Uleon di berutau, kamu ma di Zulu, kami ma di Budi. Mula dong uleon use di Berekon, kami ma di Zulu, kamu ma di Budi. Kita ma namar hamarangki, sara si pangalena boru mahita. Atolo di Zulu nami, huang kapami doho, inang boru lubang kaon. Tung dia dong ka persoalanmu di rumah tangga. Nang bui dang arong persoalan ni Zolma di bagasan ka rumah tangga. Na pengalaman na wisi onggo na beruon na sujadi marsoa laro inat tanik kudo onggo baru manguli. Alai dung liling di perlilingan saya masuk do si polisi horo atau kedua belah pihak. Malamang gurtik-gurtik asa siga rumah tanggai. Ala si donok kutuho bere dok tuho baruku. Unang itor tu amang udah nami Tagalog ko roho tu jabuk kuda inang da babua persoalanmu asa hupudai berek ko da inang da jadi ho bere irok kata na batua ho ina jabui ho margulang-gulang mo lo petung baru Tagalog yang lapo bere tong doi baru ni tulang na bere atau ngurok ko kai mahata paso-paso tuhamu na dua tuwa lak na tuwa sikorong dulu di Purbatua. Masuk-masuk mamata de batari kamu na dua. Saya itu anak tua boru mai longamuna mai saur batua. Ini matutu. Jong ni mahata ser kami. Asal masih jalan aja kami dengan tubuh namun. Kamu mau na obat sih. Rohami mga peonulos tuhamu ulos pasamot ang giat masam unauli masam unarenga mon tua kapiro parmu tujulan nyareon lae do tamu itu asaro non nami ma ador haruka tanggo tunggu nilobu pepek sari matua malai kuro ibotoku patugu pahopu Emma tutu. Semorang-morang maleh. Naik maraton ulus pasama raja ni ule-ule. Alah, Dapat tu namang, dapat tu.
nang doho di helaku. Di baga sakti kio boru do tamu hela. Nunga takas hita marlas roha. Nina majano pasu-pasu pardoa saripeo mahamu. Sia toa-toa ni hurieni tuhatta berhite na posona. Sirono nami tuhamu. Patumahamu marparangi jala hatani Tuhan. Ima buah kamu nagabe gojahan di tonga-tonga ni pardoa saripeo muna. Dison benon nami ma ulus muna, ulus ni badan, ulus nagadang, ulus storo rabu. Anggiat gajang barita gabi, gajang barita horas di helaku doh di borukku. Tangyang nami ma tu amat tadi bata. Saya giat dibuhamu tua lala tua sikoru, tua anak tua boru, tua ka ari nabang itu. Ima sirohonokku di helaku doh di borukku. Asaro kono nai ma hata pasu-pasuan. Balitang ko pagabe tu madak kursi tadoan. Ari mungda do gabe mono hamu masih pauloroan. Matutu. Hulahi ma selai bitang na sumiris obun na suhorop anak muna petu riris boru muna petu torop Matutu. Sa ni solu sa batu batian nunga sa ibe kamu ada nago tuhami hula muna sesa mau gabe jala sa tamu tu parhorasan Matutu tulang. Permusik kami, Dapat kamu tanah masuk mana, sawah Pak? peo kami, ulos ni hela nami do boru nami. Dapat topat nami matar hello. Oke mau nagtangis o. Walau may pasu-pasu nagtangis. Alas ni Roa do benon. Walau tangis dengan siyaw ni, dengan silaw ni. Pasu-pasu ni mati urubah. Di keluarga nami saluhuna, di keluarga nami saluhuna napuna sa mobil
BB Sadatulu Onom-onom KYM. Hulaki kami salnai di keluarga nami saluna na punasa kendaraan. BB Sadatulu Onom-onom KYM. Tolong igeser adong kendaraan na naing keluar. Mobilah itu lang, mobilah babahamu. Mobil pribadi kijang. Iro, biarin tala dangingok plakna. Sapil di lain nami sedia hojo kursi. Sedia hojo kursi dia kalai nami saluna, lain nami ang guru nami. Ulus tahunan ni. Tolo Paberto. Buat oleh ulus ni. Hahani hayla Paberto. Bahkan yuko na sa songon ni pasu-pasuan. Asa tubo mahari-ara di partukon ni uta. Tuan anak ma akapino parmuna tuwa boru dengan nasida may satu nasa rumah tua. Matutu. Asat. O nga, si Monang-Monang ma. Ulot to. Ay, nang patod din muna. Asa na tuwa-tuwa mang baru, dakkan si Toro matagupi ng naiton. Diyak ka pinaparmuna amang baru. Tuwa na matuwa baru. Si Toka mapanay na ito. Matutu. Tasong ni nama. Ngago tulang? Tasong ni nama baru era ulot to. Inarohay ba? Itom. Bulotong pedang ison. Itong siap bulan ni. Buhabe no. Tong malas maroham ito. Bulotong pehulak kami ison natin ito. Ito ku. Nung atong masalas rohan nami ito. Diyak kasakat ni rohamu. Niya. Akka baga-baga ni rohamu. Mulai sanong salpu alay daglet Tuhan rupi waktu. Ido benak adong hatari damadok. Jol mado nomor sakap debatado. Anggono pasaut. Disadari mau atong ito do toleh. Dinamat jalo perbagasok persaripe mau atong nasa tuhatay. Disalanima atong dohorong kumatong tuho. Itokku laurju. Buhama asaw ng may lahaming. Asalina itu keluarga namin na punasa mobil BB Sadatulu Onom-onom KYM. Alay na pos doro hakku deho. Salina ubang idohami itu keluarga namin na punasa mobil BB. Asa pabor hatamu hamay lau pasatun ulus. Paidawang majo Laguna Barlas di Roha. Dapat to na bang, dapat to. Doklas di Rongano, di Moluko, doklas di Rongano, di Moluko, totong di Rohakon, mau diate, doklas di Roha, maringan kolong di dia, oras. Itu son. Bapak nomor 2. Ima nama jalo pasu-pasu perbagasuk kamu. Siap bagas joro marang ako nakana 2 kali parpuyo. Diamu elakku do porko. Songono ko ni aka persikola saya rita basada ina 2 dapokna. Bolo nama rumah tangga saya mai. Bolo hot do diamu hela. Do toboru. Hok ma parsare pe mutu jolan nero. Jalai do sisodor nami tuamu. Iber kamu hamison. Aus nomor 2 manau. Dohot si tuamu si nomor 4. Mau lihat di Tuhan, nang jumolo
akaku doho akanggiku. Jadi suak songoni do ama. Bolo di pangarato pe amu. Perjolo lulu hamu orang tuamu. Suak songoni itu ora. Perjolo lulu hamu. Poparan de puta siapa pesorani baru. Mangalak kami iba mga lulus luluan. Mabay nulus mahami amak tu hela nami do borunai. Kamu majo. Dapat to namang, dapat to. Ulus nagajang, ulus sitor rapuk. Molo tumpe songoron di berak ko ito, bolo uluson, holan mangulusi badam mudo. Alayang ko mangulusi tondimu di bataro na ito. Itokku. Nyan, nasa lilingon, at taboda, mga itong masiguro ang alitong lo, tabak ko ito. Isang giat, tudulanon. Sabi sa lako na sa berseri ita na marahangi. Na marahangi sangat ma. Tulungan tungo namin tuan pati ito sa rapak may ita. Sa ato pantaraw. Jaji mo. Oo, tulungan namin na mga may. Alay bolo jaji na sa tewata. Kerja sila rombongan na. Tangboy gabi lupa. Itokku. Si dorok ko tuh itu. Sokon rinatar surat 35 ayat 22. Kasih sukacita damai sejahtera. Ingok may ito, ikaw narong doy ho, kasih, sukacita, damay. Na ito? Jadi, itong pulas songoni pe ito, nabuhay hata ko pa sa las maruam natin ito. Sanggi, matujulan na rin yun. Doon ako kumasongon hata ni sudah tua, tua lak main na tua sikuro. Tua nanak mau atong tua baru, dongam muna may sa tu sa rumah tua. Mbak Tutu. Bisar mata ni hari, pol, bisar mata ni hari. Poltak mata ni bulan, besar mata ni Ari.
Tu matong di ho ito boru nama lo Masari dohon anak daga biraja panukunan. Matu tulak. Pinatikok kujur dito pinitapian. Tuktu dia pe ito kudo leku mangalaka di simamu dapota persaulian. Matu tu. Saat solu saat huti garas. Nunga sa biak kana sinak kapan niro amu na sa debata. Saha ma itu panggawean, saha ma tupar hurasan. Matu tu. Abang permusik nami. Ya. Boda siya nao, belok kursa na lagu, tuwa itoku, tulekku. Dia mo permusik nami, baka mo jamang lagu, gabi mahoboru ini. Dapat tu namang, dapat tu. Siar hapuso hukmaho dihatuao sanario magjaro pasu-pasu sia Tuhani gerejai morhat maho boru morhat maho ito rapolai ko dina dua
Jadi ima itu tujuan narion mersugut neng mulak pihang tu Batam ang mga tudi pangarato say ipas-pasu tu atamamu atelekku do itokura sa ni solo benda sa tu botean nunga bisa tamu na dua lekku do ibotokun sa matu maka banggabian matutu lihat angko di bagas pergaulan perdonganon apar 7 tahun alais setia do nasida sa pesonari asyalani asal kegiat setia sampai saya hidup saya mati dan dalam majau laguna setialah seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah jawabanmu? Ku pasti setialah, setialah sampai mati. Berdoa sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Adong di Batangari. Dilas ni rohana mela doto itu dinamat galo manang dalau pajong jokon rumah tangga naik baru amu. Sironon nami itu amuna manang ditam yang nami. Asa sadaro amuna itu sada solu sada hole. Terlumobi ma hatan itu hatta na dibege hamuna kaningan. Ima baik kamu sulumuna. Ima baik kamu di rumah tangga muna. Asa rapot sitiruok kamuna, bahagia hamuna, dijoloni na torop terlumubi minang dijoloni tuhatta. Songon hata na tua-tua manang hata pasu-pasu. Asarakan si torop ma tanggopin ang ito. Di hamuna hela nami dohok boro nami, tuan anak mahawatong tua boru si toka ma panay na hiton. Asa hupa 2 hari ma, asa pakak menahotang na sakuta perlilitan. Tusiam muna 2 mga laka. Di sima watong napotan persaulian. Asa sa ni soluin na saha tubatean jala saha matu tigaras. Nungga di ba saha pasu-pasu hamuna digar hamu adat nago tuhami. Sama untuk panggabean jala saha matu parhorasan. Atau ngawang padenami asa borat kami pasahaton ulas sitorok rabu tuhela nadok boru nami ope kamu aja mang nalao sitortoran nami. Maria, holong ni rohaki
nama ngamai nani dapok muna di son. Molo torok sopi gabe kami na jongjong, huta galung, terlumowi masih opak pusoran, boru bere do ibe bere, lasumaro hamuna, ayam waka tulangi, torok sopi do i daerah tahun. Jadi songon lima, uben na pola uben makatai, na huingok dopo dan tua dak kadubang, amak rere, amado tulang, anak do bere. Jadi alanga muder ni siapa pusoran au barani omak katai ilani do. Jadi mau lihat emak di pariban nami ade boru ni tulaku boru tagalung di son do helani tulaku molo au kadung nama langsung nama katayon paribanmu mahami. Jadi isojong jok kami songon natoras muna nani dapok ni boru tagalung di son iha jongjong paper jongjong nami halasok kamu mai. Jadi dung mamuka paru rumah tangga kamu nak torok do hami son kabaribamu torok do nangaka natorasmu. Jadi nunga sahat di bek kamu ada muna di bagasa sadarion sahak mahamu gabean sahak manang tu parhorasan si monang madohonon nami ate adong nama nabai hatata. Ale julo muda tu makka. Halo. Baik kamu mang gudang nana hopar tu si. sian boru ni Tagalog. Amang boru muna. So ni makapariban muna. Dison.
haroro nami di siala nama calo pasu-pasu perbagaso mahamu sebagas joron itu hatta marite-hite na poso di Tuhan. Jadi sironon nami Tuhan muna asa degamma peop pamuha tadi Tuhan naum jinaloguna sian hana poso di Tuhan. Alana ngulun tahun wakta boto mana sari-hari hita rodo hami saluhu na paribamu manang tara kara inang udam anggi lima dina marsiala nong majalo pasu-pasu perdoka serepio iho di bagas sadarion marhitena bosona sebagas joronai sirohonon nami toho anggi na pinasaha dituhani marhitena bosonai ima siri dokonon nami tuha muda dua sada rohamna madalator rumah tangga itu kuncina alana sian na say laupe ngatakas di boto kami menang sungod dia hamuda dua selama 2 tahun kamu namardongani alangkah baik burukna mungkin adong dora hatamu sali-sali tuhami kan jadi ima perjuangan munai ikon sahak manyang kalau pasahat to nakasih tangan nami hami tu angkin namion baik kamu mana girang-girangi permusik Hita nomor
Tahu dua tiba kerajaan hula-hula.